Ruben lah, Paris auto menang banyak. Auto menang banyak. Nggak cocok kita live ini. Saya pakai dua, kiri kanan. Lagi menstruasi, dia tidak ikut. Cie, yang lagi pamer baju baru ini. Si Solong ya. Ini, ini, ini. Ada nanya si Batur. Pameli TikTok. Anak bangsa. Oh, oi. Berarti yang dari Lombok Timur itu ya? Mantep. Coba lihat, lihat yang ini, lihat dulu yang ini. Tulisannya. Coba tulisannya, Nanot. Nanot, tulisan, Nanot. Tulisannya aja. Apa-apa tulisan, Nanot. Apa jaga aran? TikTok anak bangsa. Untuk lokasi tit, nanti inbox ya. Apa? Ini nomor di bawahnya. Nanti di komen ya, saya tuliskan lokasinya. Untuk lokasi kita tit aja dulu. Yang jelas, lokasinya tidak jauh dari Irama. Santer solah kelambi ni coba aneh, aneh. Ye mujuk gati. Lebih mahal. Kelambi mahal. Wah, mantap. Alia, solah kelambi, Alia, ambil, weh. Apa tulisan? Kata apa jago tulisan? Enggak kan, Cil? Masih ini mah? Enggak, enggak, noh, ni. Ah, enggak. Gara langsung. Pokoknya Alia paling solah jelo ni. Dia milu lah, singan pas melu sekodong. Aduh, kangkung ngotong kan. Ah, ingat. Makan ke glowing kawin HP ja. Hai, hai, ndeq teler semet no, aneh. Asli aneh kelai rue. Beberembe ya kerue, eh. Langsung bareng kada kodek rue. Aran jaq ya araq penyayang, anaknya bahagia hidup. Ya, benar. Di dekatnya Irama. Ani mbe lai? Ande-ande ketang, dia jaga lain, Bo. Ani dia keluar. Ndak, ndak satu taring, beda lokasi. Tidak dikasih satu tetaring. Mulanya sih satu taring, tapi tidak dikasih, nanti jadi bumerang lagi untuk kecimol. Hah? Apa? Di luar tahu. Saya masih kenyang, ya kanduk baru samenti. Nyongkolang tau bengan. Kita muter-muter aja di sini. Oke, kita lagi dikasih makan ini. Untuk Nana, untuk hari ini tidak bisa ikut ya. Lagi ada sesuatu. Untuk Ceta semula iya sih, tapi tidak, sekarang tidak dikasih. Jadi main-main sendiri ya. Takut terjadi hal yang seperti kemarin lagi. Ini pasangan serasi tahun ini. Untuk, oh, hari ini, besok putus. Yang kemarin nanya masalah cau. Itulah makanya, main-main sendiri jadinya. Tapi hampir satu lokasi sih. Hanya jarak sungai dari sini. Terima kasih. Siapa vokal Nana kan nggak ikut? Vokalnya sekarang Yuli. Tuh dia, Mbak Yuli. Vokalis lawas. Sisa besian. Sisa besian. Araq weh. Belum 8 menit. Iya, saya kira kekocok si Alia. Setan, nauzubillah min zalik. Jangan samakan saya seperti Dayang Asmoro, dia itu buang. Hai Brian, Alia nani te baen kance baru nu hitam, dia juga Brian. Eh, Brian nih, Alia nih. Ndeh. Ah, ini. Tanyakan ke Bang Ir request lagu Rembulan Malam. Mama datang, geng. Sorry, geng. Tenang, cuma. Mbe ani dodol, ani dodol nu luah tau. Itu bener teman, kau dengar. Tukang bas ndeqman tau, ngaku dia. Teman dai. Tapi nanti akan ditampung sama, ditampung ya sama Bang Ir ya. Mana tau Ir tawas selapuq. Masalah Dio Nemet Jawa siap nih. Rembulan Malam. Oh, ndaraq suling Rembulan Malam. Tukang gresek be, berembe. Siap Rembulan Malam. Malam. Oke, kita tidak bisa terlalu lama untuk live. Payun ya begentik sound MGT 5 ton. Berembe Ir? Insya Allah. Kita mau buat yang lebih bawahnya, bawahnya. Bawahan, bawahnya biar lebih nendang lagi ya. Assalamualaikum, salam buat Megantara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini gara-gara sinyal kurang, modem saya taruh di atas kepala ya. Ini aja sinyalnya terengah-engah. Mudah-mudahan nanti bisa lancar sinyalnya untuk kita live. Dayang katanya dari kemarin tidak pernah makan, makanya lahap sekali. Iya, ini tidak pernah makan. Cuma makan hati doang. Mantap, bosku. Lanjut. Ya Allah, hampir. Yang kemarin titip salam untuk Nanot, Alia. Saya sampaikan salamnya hari ini ya untuk Nanot. Ada fansnya dari Malaysia. Katanya dia ngefans sama Nanot, bu diajak nikah. Berembe melem Nanot. Mau Nanot diajak nikah sama yang dari Malaysia. Insya Allah lah, mungkin di Palembang. Apa tuh nih, Malik? Beta main nih, Bos. Oke dah. Saya katakan aja dah, lambeq, udah. Aduh, langsung lost sinyal ya. Zanarani, oke, Malaysia hadir. Terima kasih, Malaysia. Lombok Cinema, semoga kekompakannya tetap terjaga, MGT. Amin. Yang jelas mereka makin edan sekarang. Apalagi yang ini, lidahnya makin menjulur. Eh, Bang Aris nih. Balong, balong, Bang. Nggak hujan di situ, Bang. Gerimis-gerimis mengundang di sini ya. Gerimis-gerimis becek ya. Alia. Becek, nggak ada ojek. Masa nggak ada yang ngojekin? Nggak ada yang ngojek. Ayo yang mau ngojekin Alia didaftar sekarang buruan. Makanya becek. Katanya Alia lagi jomblo ya. Ya. Saya jomblo. Alia. Yang mau daftar silakan buruan. WA-nya nanti saya taruh di deskripsi. Ndeq, ndeq, ndeq milih. Ndeq, ndeq apa jomblo, ndeq. Enggak ke jomblo, Bah. Ah, Abang Aris nih. Kan itu katanya. Kenapa nggak makan, Alia? Mbe girang mangan aku lah. Takut gendut lagi kayak kemarin katanya. Oh. Iya, takut gendut kayak kemarin. Wah, kurus. Sekarang sudah mantep bodinya. Sekarang sudah bisa gaya kayangnya kan? Wah, tetep no jaq. Tidak bisa terlupakan itu. Gaya kayang dengan baju yang kerut-kerut itu. Angkat mbe jaq. Eh, apa dia? Kalau Nanot gaya apa? Gaya apa ini? Gaya keras keng mana aja. Oke dah guys, kita akhiri aja dah. Salam kompak selalu dari kami Megantara Indonesia.